the sky Come and fly my pepeha with me. Kia ora e hoa ma, nau mai ki Fly My Pepeha, te whakaaturanga tamariki matatopa tuatahi i te ao. Ko whakaaro rānei koe, he aha te āhua o te kite i tō whenua, o maunga, o awa, me o roto mai i te rangi? Hei te wā tuatahi ka kite tātou i tō tātou tūrangawaewae mai i runga. Ka rere tahi tātou i tōku pepeha mā ngā matatopa, hei tūhura i tō tātou kāinga whakamīharo o Aotearoa. Ka ako tātou i ngā ingoa rerekē o ngā maunga, ngā awa, ngā waiata, me te hītori hoki. Atu i ngā wāhi motuhake e whakaatu ana ko wai tātou hei Māori. Ka tūhura tātou i ngā kokonga katoa o tō tātou whenua. Haere mai, kia rere tahi i tōku pepeha! Kia ora, ko Olivia Tate toku ingoa. No Te Rotorua nui a Kahumatamoe ahau, haere kia fly my pepeha. Tihei mauri ora. Tuia i runga, tuia i raro, ka rongo te pō, ka rongo te ao. I te kōrero te wānanga i a Takatakapua. Whiowhio te marama, ahuruku te marama, ahurangi te hau mōtū. Tuia i runga, tuia i raro, haere mai, haere mai, haere mai. Tērā te pūkohu tāiri kua tau ki runga i a Ngongotahae tū māhuta rā. Ko ngā uri o Ngāti Whakaue tērā i hoea nei te waka Te Arawa. I te wai mōhirihiri o te utīna, ko te papa o Youru te marae, te tutūnga o te pūhu, te waiarata, Ko Olivia tēnei e mihi ana. I tēnei hōtaka, ka toha a Olivia i ētahi kōrero mō tōna maunga kaiora, mō Ngongotahā. Me te haere ki tōna marae ki Te Papa-i-ōuru, kei ngā tahataha o te Rotoruanui a Kahumatamomoe. Ka toha hoki ia i te hītori motuhake o tōna iwi o Te Arawa me ōna ngāwhā tapu. Ko Mama Jasmine toku māmā, ko Papa Tahai toku pāpā, ko Kingsley toku teina. Ko Mama Sherry toku māmā, ko Papa Wati toku pāpā, ko Ohokina me a Pepe Barras oku tūngangi. I tupu a Māmā ki a Ohinemutu. I noho a toku daddy, a Nanny Niece, a Mama Sherry, toku pāpā me toku uncle ki a Ohinemutu. I a Tamatekapua me tōna teina, i a rāua tētahi kurī kai tētahi o ngā atua i a ia, arā, i tōna teina i mau ki te marae, arā, i haramai a Tamatekapua me te taha ētahi poroporo, arā, i mate tō rāua kurī. Tamatekapua whānakoroa, hi! Tamatekapua whānakoroa, taupatupatu, taupatupatu, hei hā! Ko tōku tino manu ko te tūī. Atua he pai tona reo, kei a he pahau iti, kei a he whiore roa, he tita tona whiore roa. No reira tena kutu, tena kutu, tena kutu katoa. He koro whakaue, maranga mai ki runga, me nga iwi o te motu e tau nei. Aue, aue, Kaua e tukua kia ngaro te whenua me ngā iwi o te motu haere mai. Kua puritia ki ahau. Hi aue hi. I whakaako a Whaea Muri i a mātou tira waiata i te wā kapa haka. Arā, i whakaingoa toku tupuna a Whakaue i tērā ingoa. Ko tōku tino wāhi ko te haupoi. Ko tōku tīma haupoi ko te Koutu Kahurangi. He pai ki au ki te oma haere atu, he pai te oma. He pai ki au ki te haere ki runga i te marae na te mea he korae maha o ngā mea pai. Ko tōku awa he pai na te mea kei roto ētahi tuna. Ika me era momo mea. Kua tae ki te wa ki te titiro ki toku pepeha. Wow! He tae te kite i te awa. Me tetahi Wow! Kei te kite i tei rākau. Wow! Tētahi waru. Tae te kite i te maunga. Huri te kite rere au. Hare haere huri rapa. Tae te kite te Papaiouru me te pā. Tau tonu te kite i ngā ngahere, the shadows. Wow. Wow. Te maunga, te ngahere. Te tae te kite i te awa. I te whai whakarae ki nga wahi pai i te haere huri rauna, haere kite i te marae, kite i tetahi manu, haere i te rere au, ki te wairua. I tēnei rā, i ako tātou i te ingoa o te maunga ka mehameha o Olivia, o Ngongotaha. I haere tātou ki tōna marae ātaahua ki Te Papaiouru ki Ōhinemutu. I ako hoki tātou i te aroha nui o Olivia ki tōna whānau, tōna kura, me ngā wāhi ātaahua i tōna kāinga i Rotorua. Tēnā koutou i whakarongo ki te mauri o ōku kōrero mō tōku pepeha, nō reira tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Haere mai to the sky, come and fly my pepeha with me.